Kardom do-an kadokave aphan, Karbi Anglong arat aphan. Lasi pini laso video abangke neli hala comments along chedamtang video along Indu Joysing Terang pu alangliphan kipu thulo pu henlo, lason a-video van thubom tha pusi non, laputhot laso video halason thot hedi isi ilitum Karbi Anglong along MP MLA te he kosonsonsi rat along lam amei along kachethan ma ba bang aphan kosonsonsi Karbi Anglong akam keklem ma lahei aphuthaksi neli laso video pon-ik ponlo de. To kelang pajodi tha. Lapen la neli video kelang pen mane subscribe dunde lang pute de nang subscribe dun tha de neliphan ta. Ilitum Karbi Anglong ma chetoidun akehai Amarsing Tisso aphan, ilitum MP jo Karbi Anglong pen abangke lapen MC Hill West Karbi Anglong pen ta. Lasi alangli laso kosonson ma non haidet pen, lapen haihe aphrang alang isi hini lam kaningje dodo, laso lam kaningje a-video le lang pon thulo nang de. In politics, second equal to last আৰু তাত লৈ আৰু বেছি পাম নাপাম বুলি সেইটো কথা নাই আৰু। Nang tha. Choro nangji. Athema alang lason kaningje, in politics, second equal to last. La methom ke pachirop a-MP a-words a-English nang kene ke karjulong cheng nang, lasi alangphan ta choro nangji. Lason kethek MP abangke do kedo Karbi Anglong ma ta di itu. La West Karbi Anglong, la East Karbi Anglong jila pes alangphan papahai. Lake kurang thulo de. Ningkan ko-an pen nelitum ke Karbi Anglong hemprek long nangji pusi asong tin chesong man bomlo, lasi non dhui kedamtang MP Jayanta le parliament along lam ningjedun pulo, lapen hala Horen Sing Bey ta lam ningje, MP ta ningjedun dun session along parliament along, lasi la chu kedamtang ta la ilitum kachetoidun non akimi BJP pu Amarsing Tisso laso parliament along lam kaningjedun hedi haladak abangke ke-place dun laso video le lang pon thulo nang de. Implementation of Article 244A of the Constitution of India. Exemption from appearing in MI. To Karbi Anglong, MC Hill, itu halaso hemprek abangke kelong ya kompai biar kong theklong halaso parliament along det. Alangli kaningje chik 244 article kaningje chik dosa la itum akehai he bilo Honorable Prime Minister Modi ji ba alang abangke non si hadak ke kevang. Atum ching aphrang ma chepathi ken ma pima alang kaningje la Amarsing Tisso ahut abangke pin nang pali dun nang deke. Non ladak lang tha ya video lo abangke. Arjudun longle Prime Minister abangke. Anke kopilo te hemprek long, lasi neli lang-etlo ladak, nelitum abangke hemprek kelongji abangke arju dingkle la, athema hala Rupsing Teron apilo bo chepaningding pik ni dang lapusi kaningje. Anke itum ke tongtong kelang de hemprek kelongji abangke. Jongsi Amarsing Tisso ta lang reset pati kopilo. Alang le puthot rui thumi mati la abangke. Modi vanglo puthot la stop cheng ma malom sepalim. Ako ningje thu den hadak nangpu abang lo alang ta power dolo ba dang abangke. Itum Karbi Anglong lapen MC Hill abangke, itum abangke, hemprek abang hangtren 244 puthot asi pathi thu, puthot ningje thu pute Modi Prime Minister arjulongpo. Non alam hadak abangke manghudundet ko confuse det ma ningjedun longledetlo. Lasi itum abang hemprek longle kompai matri avela. Laso video ke neli matha dam ke de. Ilitum MP dak akehai Tuliram sir aphan ta lang kopisi kehang le hala West Karbi Anglong aphan kehang le pu henlo, hadak MP abhavan kim pu asonte amisenji longle, adha bigha bang pi ba bigha isi bak pulo. Lapen hang thulo hala Press Club aphan, hadak BU aphan, lapen thana aphan pusi kehang. Anke lake pilo MP hadak Delhi si do bo, chohor ko ladak abangke, itum tangka khorsa amuk tamuk abangke. Bang CM dam, ba MP le dam, hadak ke, hadak ke bungalow do mati bi. Abangke guest bungalow do, guest house do, hadak do dam mo, nani sini ye di bo, pisi lahei. Abangke ladak si, lahei abang itum MP abangke ladak si hang thulo, ladak kothai si, chiri si, lapusi hang rong bo. Tapi hala Press Club ta pu tangka poisa rapdunnon, longle nangtum chirinon, punon. Anke bang Press Club nang bang President Secretary ta members atum an bang hadak isi kim pu mati di, lahei ke apor chepadam nang le itum MP bang ta. Isi alang ta di. Inut MP pu bang neli matha do ateng lapu henlo di. Tapi hala thana bang to, thana bang kenangsot ko thana aphan bang ke dino la bang di chedon nang hedi. Halaso video lang pon thulang nang de Amarsing Tisso alam ningje hedi ya, chingvai bom hedi. আৰু catchment area আমি তাত ভিলেজাৰ লগত আলোচনা কৰি যাতে catchment area পানী বচাবৰ কাৰণে তাত যাতে খেতি নকৰে। Alangli lapen lo, ye Karbi Anglong alongle sangti ba phupiklo, lasi sangti ba ke inglem piklo pu ya le di. Lasi ladak aphan abang ke la pu bani pilo, ladak abang ke pilo. Lason embankment pusi pu mati soil erosion pulo di, bap pilo catchment pu, catchment area pusi di. Catchment area pu monit aphan, pilo monit kendet aphan si catchment area do ko. Laso along nang ni ta ilok thek nang de catchment area pu abang ke. Hadak do do ne. Pute phangdong nang tin kok pu lake MP ke dak damlonglelo lake catchment area pute. Laso area abang ke. Laphan abang ke encroachment area pu. Mane bangsi illegally bangsi di. Jakong orang ba aron ri pen nang kedo adim aphansi ladak ke encroachment area pu. Alang pu do abang ke catchment area. Nelong ke catchment area abang ke. Dodunde nangtum ta dodunde de catchment area along abang ke lake. Lake nangchongthulo lake. Thek are English to ne thekthe ne hadi. Ta the non thekthe ne itum ke pahai dunlo lake. Itum do mute. Adai abang ke bai te ke bonsi bunson hadi. Ladak le itum abang ke kechokchen abang ke inghor pon nangpo de. East Karbi Anglong pen West Karbi Anglong so se. Lapen thengpi ipik ni ta han kan silak si tin kan photo lak pho. Ladak ke kopilo thengpi i re abang arus se lang kepathe aphan lo hap bit chit tin ingram pa-ong Karbi Anglong lok abang ke theng. Ilitum MP kethek kethek pamir kom laso video langpon thu sinang. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana tovar kaselam pon non abang ke fourth phase lo. Laso fourth phase along sitame 25,000 amonit atum aphan ladak labangso tovar, poka tovar kepachehlat longji aphan, kepadam longji aphan ladak sorkar pen dengponlo 70,000 kuti dengpon-etlo ladak. Isi adi van do thang Pradhan Mantri pen amen. Laso video ateng ke theklong bo. Laso adi ke ding ke ding un-e, ding un-e ne konat pa bonai ni lam tha ba. Lapen ladak abang kachela jong ke bang 25,000 ke ji tang. Kelam de Karbi Anglong de abang ke chela dun longlelo de, lake la MP masi nangthan dak lo. Lapen latum abang ke 70,000 crore hati. Lapu te la tovar kedun longle an atum abang ke laso 70 crore ke longle dele. Lake itum MP abang ta kethek kethek pame de, laso ali van abang ke lake bang 25,000 amonit si chela dun longji. Lapen nang la town edo Diphu do atum ta laso tovar chela dun longle de, konat tovar pame la. Laso tovar abang ke matha thara atum de. Thek thek pame de laso itum MP. So video puthot langpon thu sinang de. আৰু catchment area আমি তাত ভিলেজাৰ লগত আলোচনা কৰি যাতে catchment area পানী বচাব কৰে। Theklonglo bodi laso a-video pen itum chinidam nang ke ladak abang ke pu abang ke alangli ke Richard hai, alangli abang ke CEM hai, abang ke education do, lake English kethek ne abang lo abang ke. Ha Diphu bihek pen lo ke Charlie English School medium along si dun lapen anparta Shillong ta dun, Saint Anthony's College ni pini ke la alangli hala Amarsing Tisso abang ke lapu abang si catchment area. Lapen hala sangti abang ke supply ba bondho ni ingre re ji pulo, lasi ingre re ti kopilo ladak abang ke akung kung abang, akung kung abang hadi. Horior kheti hai klem longle dia ji dang. উঠাই, নদীৰ পৰা উঠাই, এতিয়াতো নদী নহয়, একদম আওচা য'ত নেকি খেতি, সৰিয়হ তলি এইবিলাকত। Mane hanjang kheti. Lasi ladak abang ke same supply abang ke kebon dang. Lasi laso a-area aphan abang ke hadi kopulo lake catchment area. Ladak abang ke lang abang ke klempon ke dang. La lang kepanglem di aphan ke catchment area pusi alang abang ke amen ir kono lata isi award akimi lo de. Lasi hala sir Richard sir ta dudun jo, ya mungkin dun bom nek dun hai hero ko. Athi mane thing chon mati di. ডেমক্ৰেচিটো ডিমনক্ৰেচি আমি বনাব নালাগে, গণতন্ত্ৰটো চয়তানতন্ত্ৰ বনাব নালাগে। Ke coin mane akimi award kalai thu he, lai te MP abang ta choro ni de alang English abang ke. Konat kan to kelong lo ne, de kacharli dun ne, la abang ke. Democracy aphan abang ke democracy. Wah, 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 choro ni de tu MP abang. La Karbi Anglong arat, NC Hills arat, si kepahai apot choro nangpo lake. Athema democracy abang ke alangtum kevan lo, ta nokte. La BJP sorkar si, lasi laso award ta la non sorkar si democracy ko abang mati. Satan crazy, evil crazy. Lasi democracy pu a-MP award kalai cheng aphan abang ke alang aphan abang ta choro nang ta. Ta nokte ma phala ta. arvak si akimi dei, lasi lason to-an atum abang ta, nangtum chingvai tha la, atum abang ke. Yok yok ke, thek thek ke dei, itum si pahai mati dei. Lasi, top adai ke itum along si dang do-er lo lagi. Video langpon thulo nang dei. Nang hala mass joining along. Laso video le langpon thulo nang. So-arlo atum asap pathi chek. Lasi lake pachehomanji aphan, kepachingbarji aphan si Narendra Modi laso kithik mo. Kecheng ho kene te ni yang je hu. Oi lo. So-arlo atum aphan ke aya da hubita ave. Lapen non Orunodoi alam chale aningje le mati dei. Ve arlosomar atum kepaphipik apot, arlosomar ta pinsomar pen kachepate aphan nangsi pahoman ne. Lasi alang abang ke, hala J I Kathar asonsi pachelai dun dun ne ta. Tanong te alang ta ning yangji ta. Ya kala Rupsing, MLA Rupsing sai. Thurdun plut si do. Laso aphrang nangthu ke, amek kejang ekdom cheparam. Nang kethurdun tong helang tha jang. Oi lo. So-arlo atum aphan ke, aya da hubita ave. Lapen. La Rupsing sar abang ta, MLA paling li lata, la pachelai abang ning hang ur ko. Hala theklong balang abang ke. Assam along ta avela. Kehang ram nalo. Ha block office. Tadi bang kethang ke, kehang ram nalo ma. Kota pat kan saya tak kilo. Kan saya tak kilo tu masa lo. Kira kira kan. Ada ni kita kita. Ada tiga. Harus ini. Kam dan lo, kam kan tu antu pula. Thang thang pe sini. Ada kan. Kan saya tak kilo. J I Kathar pu. Hemprek kehang J I Kathar ke ha tapar Hanse Hemsarpi lo. Hanse Hemsarpi ta bang ri ta kahumri dam J I Kathar pu. Ha ri dam elo ta sa ta phodam ri lo. Jor pa jor pun biscuit thang avele ta. Lasi lason pachelai abang ke hadi J I Kathar along la MLA Rupsing Teron ta charli dun dun atum ke. Latum nana pachelai abang ke thek sar dei la ta isi choro nang. Alangli Rupsing sir MLA abang ke alangtum abang ke ha pu West Karbi Anglong na philo lo si, J I Kathar pen chepame nangpo. Lasi laso alang kaningje ateng te ko pulo. Latum ke kecheng pen le ba tebok ajirpo lo ba hem angbong pen le jirpo chebibe ba latum chedonde te kopu cheting Hemprek longlang mati alang pulo lasi. J I Kathar abang ke Dispur anta hang nam thekthe tang. Ha kehang dam abang ke, ha tapat anatthu. Lasonsi alang. Dispur hang nam nangpo ladak ravi. Te ladak ateng kote Dispur hang nam ta alang kachedon neli. Non pen ipo kachisorsa kachitonti lo. Laso alam nangsi kachelang selen lo alam si kaningje. Ila puthak thak ila MLA Rupsing sir ta alangtum si rat ke kachitoi dun mati. Te hala J I Kathar group ala abang alang abang hadak Dispur abang ke alang ta hang ho. Kaite nana cheram ni. Ye Dispur dolo hadak MLA atum an session ahut nangtum opposition atum vang non anke hadak nangtum lahai dharna nangdun ni hadak nangdun dun. Laso alam kaningje ipu i kali alang abang ke hala opposition party aphan ta lasonsi pu. Konat lo ladak ke kelong. Block along si dam rong pusi alang aphuthi. Dispur vangve. Lasi lason pen pulote ilitum Karbi Anglong ke tongtong ke Hemprek longlelo. Lasi non BJP asorkar ta long ma longle abang ke dak masiang theklang dak lo je J I Kathar aphan ke la BJP Rupsing Teron MLA ta, chedon dunde ba cherap dunde pangthek abang ke laso video pensi theklongdetlo dei. Laso video kabonda pon dei. Nanglitum si kelang pensi the. Lasi la comments kepi pi atum la neli video lang nangsi ne pen anpar kethek abang do mothe laso the theni abang ke neli ta neli pon nangkok nang oi nang le dei. Article baro do, 395 article do. Laso angbong kopi pi si kechok chelang ma. Constitution Review Committee ta ba sengdet. 1 pen 995 article kopi pi si kechok chelang. Pi si kechok chelang. Laso committee ta non review kori bom. 1 pen dam bom, dam bom, dam bom, dam bom. Belum temuan isi 244A. Kolong kele abang jongsi autonomous state. Nalo autonomous state kelo. Laso video abang te alangli kaningje MLA Rupsing Teron kaningje ta choklo article Constitution of India ke 395 pulo. Lake kechengsi pulo. Ta la non kedobom abangke 470 pulo. Lake 21A, 51A pu asap sap paragraph ke-en pensi 470 pulo. Ta la currently non kedobom abangke 448 pusi ilitum hala ahok akitap along textbook pu along abangke klangponlo abangke. Lasi 448 pulo. Neli kaningje ateng ke 224 kali aningkan ta 224 years nangkhu nangkok pulo. Lasi la ningje ta chok choklo chipaningding. 470 adokok pote komentil ke no kai pharo ta long un-elo. Lasi labangke di kepalongvek ni kepaprap aphan abangke lapu-an jale pa-ongbom pu lake. Lasi alang kaningje ateng 395. Laso angbong si 244 abang ta, laso aphrang si dolo mati 395. Lasi 244 abang ta prap muchotji. Lasi itum abangke pa-ongbom nanglo labangke do pusitame hedi. Itum abang hala 470 ta 440 lake ongbom pu lake government tin abangke. Lake amendment dobom pu mati di. Muthe tu la 224 Article A labangsi itum abang Autonomous State abangke hangpon nangpo. Labangsi itum abangke Karbi Anglong abangke pachethang nangpo. La J I Kathar aphan lang ta penang ke pachelai dun the J I Kathar aphan pi mati nahok meeting le dam aling pusitame alang ma kai ta chek sek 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 kai ta ingreng sek mane la Sixth Schedule aphan abangke ajahep along si ingreng sek ingreng sek hedi la MLA Rupsing sir dam ta penang ke pachelai the. Ateng kai ta laso kitap ot po sek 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 hedi. Laso Sixth Schedule hedi. Lasi MLA ta penang ke pachelai ta la ta inut abang lo de lasi. Lasi laphan abang ta kethek de thekthe de la ta Karbi Anglong pensi te chepahai dunlo de. Lasi Amarsing Tisso lapen la MLA Rupsing Teron aphan ta de. Lasi puthot neli lason a-video vanpon thubom pu jongsi nangtum abangke ning hang pute hanghe pute la abang neli nangvanpi pulo he. Lasi ya ta la comment along pachini tha. Kardom. Pini la-an pensi laso video abangke neli kangtonpon ba neli nangtum aphan paklangpon thek chotlo. Lasi la neli video kelangpon nangtum aphan ta choro-lo ning chinglo. Kata subscribe ri tha neli channel ta. Puthot lason a-video jongsi ning hang pulote neli nangtum aphan nangvanpibompo, jongsi ning hanghe pute neli abangke bonaipon pilo, laso la comments along abangke nanglitum neliphan nangtum pachini tha. Ke neli ta chechinipo. Lasi neli chokche do-an ta neli aphan neli kardom.